olinga sadagose wewentadamaso aitakodi mukireno tunyumye mu mubiroto olyomoji namagalo weregera namagalo tebunya kyakula kyabana namagalo tebunya namagalo weregera namagalo tebunya kyasira kandola namagalo tebunya namagalo weregera namagalo tebunya kyakula kyabana namagalo tebunya give it up in abundance balala balekebwe kwatanzi kanonyi kange tolite balulunkanankanankanankananga balagwenyama ensaba gabawabakomangalo mukwano bagabagwapalo naye omukwano ninakwata pulo basabona banyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mujisonyo kwambala bulaka kunakolo okujaguza olunakoloko olwokweyagala naye tukungubagira ki emitima gy'abawala gye tumenye nga twagala bategeeza abannatu ab'obuwala katandika butandisi tebinaggwa aluta continue the struggle continue naye mukulikeyo mizikiti abasobodde okugaba ku nnyama mwebale eddala abakaddewa baane mulya mwebale naye kaakali kano katukayisa obulumi bwe tulina ku mutima olunaku olwalira abasiraamu ab'omutima muli mikwano gyaffe mwembeera eri mu ggwanga temukiraba ne mukisusiza munaku olwalira abantu babakondedde mwebale enansa bantu balina kyakulya abantu bali bubi abantu beetaaga ku mmere omuntu ojja ku muzikiti mugambe funa lya genda tebali kole tuli musamu nirya naye abasajja bawadde emmekambwe atali musiraamu tolya okufuna ennyama n'akaceere akibaatabuka era akantu kasikakasaipi tekawali abasajja bawadde mule tekawali ozuuza skypini teyo kali toko yafe okimanyi watu yagitukolerako kati ekitwale esafulya ya nnyama abasiraamu bali mulayini soka tuseka badde mukama badde agaba omutwa kugambi watu gwabadde kususobadde mulekwali kumulako naam sheikh naam tutereddemu temunsindika walikum salaam wa barakatuh naam sheikh emmere y'abasiraamu naam atali musiraamu tozuukirawo kamba gambe abategeera obusiraamu seka kambategeeze oba toli musiraamu va muleeka manisiro oba toli abali ebagala toli musiraamu tambula seka nzuniro sabizere subhana teredde salamu wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wabitani majidu naam eddala sowedi majidu naam eddala kayongo ayongo sowedi majidu naam osaya kumuzikiti ki masjid tribe kowa luseka naam imamu imam hamza ukali tunamagawa meka ne madina cheki sabizere subhana tereddemu omwezi omutukuvu ramadani onakulegula atale tuliyita tutya nakulu arafa kansomerayo maleyo kutaawudu billahi mina shaitani rajim alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi barakallahu fikum naam abaso yangu twabadde bangi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh bakuyitani bashiri eddala yogera amanya gonna bashiri we bashiri zake naam muzikiti ki masjid nur ewa lugazi fulebekaso okujana eniya neseba wakana chobaddeyo naam tulina eswala meka zikaziba ttaano subuhi dhuhuri asiri magribi n'isha ekisibo tongera mutalawe teredde musheke surati nas أعوذ بالله من
Nas. Nas. Sekaenda kaka. Ongezesha kakata. Baada nilaibe mkate. Nina tele. Now. Barak na kafika. Barak alafu. Now. Adako yangu wa. Mbaka tekula msimu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alikasibu. Au sio alikasibu. Ngo ni Muislamu. Basta hii. Obera. Bani? Wende. Chukua mtwe. Atwe. Ulimufumba ukongera inyama wana. Unyama sana. Mafuno chako atayokera. Msege. Seka tuli kumsege. Asilamu silimu anakuta. Na simba basumese pi. Oli mutu. Kumbe ni kwa mjani mfisi basilamu bali. Yangu wako asilamu bali tojo. Yangu asilamu. Kacho itawa. Wano de baiteje. Teka wange. Yaman. Unakuwa nyama teka. Bana kana mfingu. Bana kana mfingu. Msa, tide nekundaga mtu kwechi. Ndichi. Mozile by nationality. Assalamu alaikum. Kichun etole. Assalamu alaikum. Rahmatullahi. Assalamu alaikum. Rahmatullahi. Ukaso msina. Demo tsamteka. After hii nikaangura tu. Demo mutira wo. Usara kumzikirichi. Wali wansi. Ndio. Mupya. Kabuta. Unafuna lini? Sasa kawapo wala na. Tuwanga mu. Wako itani. Genze Michael. Osini kabini. Wako itani. Kama seka nteka. Wako itani. Masijidi. Masi jokakasa. Nze masi. Kaligoli. Mastura. Kumwalo mulenzi. Nitakia. Kwe mastura. Tuine swameka. Yangwa, tuine swameka. Zibameka. Kwa msida. Demo samya mwendo zikuma. Ko salameka. Zona zibameka. Emeka. Tena mpata naika kusala saka mwendo. Silimeka? Silimeka? Jiritano teka. Peyo kumacha. Peyo kumacha. Macha 10 na biga. Ustegete. Amuzika leo nakatonete. Aha. Ikaroje. Ajida bata? Ofirmanzi. Kodas, ona yangaje? Sasa rudi ba. Ona wafa. Babidi watoba na mitani kata yafa. Acha dunyali nilinya yafa na. Ali duke nangu nenda kwa nenda te watu walimsema. Mutiramu. Tondemera ko. Acha kuswaza. Nenda kufanya ndewe. Nimemutiramu. Chinochi. Ayo nyama teka. Nyama yachi. Yante. Unazunguje chi? Meat. Watu jise meat. Nyama. Beef. Beef. Ani? Beef. Ani? Beef. Kile nyama hii yasema ni kakubucha. Sikora nyama teka. Nyama zima nyinyi na kukuja kwa. Nyama tu wanga. Nyama.
Kimeza wali. Yereddemu. Osikira kwaka kuwulira ka weso bana. Yereddemu. Osikira nyama imbizi yasemeka. Ebiri bbiri. Yali nayo wala kusala sitwa kanale za nje tunabaizo. Wasiramu banafa b'Oluganda, assalamu alaikum.